যদি ন সিসিটিভি ক্যামেরা ফুটেজেস ও মাংপুলির কাসায়াংকে ও ভিডিও rok যদি nugyang kangke o koliuk ni pap enggai tongmani ke bopano saiman gelak khamon norok video o nugui man khana aro nugui norok bujui bo man khana je khoroksa buma buri chuk sakhamya kebel engjak no bsla romoi help khlai tongmani siri kathani ebake ba ongkor thani o Fiaba story ebekeba kahani amsuk jora bomano help klaima jora tongka hangkele amsuk bai o video ro viral angnani nangla khamon Fiaba tabu kaliukni jora jekunu samoyo jesabo ungimano gobangma jagao no buma busla no butharmani ebakeba busla buma bufano butharmani omo kahai aidin omo haimangse news khananani nangai tongo o kaliukni jorao tamale khnaya tongkha jotoni slai sakang norok o video footages no sakang nai naikradi Hingke norok no ang kubui kok sawi rewano je bumano romoi tongnai busla bokhoroksa college ni professor CCTV camera footages o nugui mankha bumano sakchori kebel hamya tei siri kanani bagui bono bo baitoloi aste aste khlaioi bono bambui sakao karioi tonimani Jotoni slai sakang ke bono room ni phataro tubui phayo aboni yagulo khina siri bai satchakao thangnani nai tongo bumano jobardasti khlaioi bamoi telangai aboni yagulo khino camera footages so bumano aro tonoi tesa basla no kifili phaimani nokha te o je gate tongmani abobo tala roi romani nokha aboni koi minute ni yagulo khino busla khaprom thangmani nokha tola phaisingo te baham sukbo te joto borok rok tolao kuthumja building ni tolao gangke busla ajorao sakha buma saksori hamya physical mentally hamya angmani bagai sak nilang mano sachuka hini saka fiaba omo totally thokai bo nijise bumano satchakao talangai nijino bumano dagaroi khiklaikha obo joto clearly no nukjagai tongo CCTV camera footages to ogot nangkha Gujarat Rajkot ni যদি ন বসলানি কক খনাবই যতন মানি ওই পাইকা হানকেলে ও কেসে সাইকি ন থামুক জাগাই টংখামুলতে কালিয়গনি ও পাবন কে বফানো সাইমান গলা খামো ফিয়া বা পুলিশ রক আম সকে Kereng o CCTV camera footages rong ro check khlai joto kubui kok nuk jagai haika aboni yagulo busla no deeply interrogation khlai mani yagulo joto kubui kok luklaika busla o gotna ewekeba o story belai khino sago kuchangma botrai thaijangnai khoroksa nijini bumma bufa nijini sakbai thangbusano busukse maya khai abo chungjotono saimano Cerai fangsini hoite ogo 9 mas toni woi te asari woi bono cerai ni hoite chari khani woi te pori lokri woi kotor khlai job rok mani rekha hangke olo buma bu phasa kebel engoi sak besai mani puruke omo haike sak nangya khaibayu fiaba abo wansuk te klayo je norok cerai puruno jodi buma bu phar norok no toloi tuya hingke norok kunu dinam phano omsuk jora sok phaigelak khamo hingke norok om hairong no tamo sanani muchung kisa comment section o comment khlai salai di